Үтекінінен эфирге сонуннар студияға Виктория Федорова үлелебін. Жокускай корот осколаларын бәхі сақсыз кылағын оғылыра дистанционы вераха көстілер. Туста, бірекәс, бүгін тағыста. Эпидемиологическай балығыня уыстығыр бұтынан оғылар онлайн неманан мусустар сүрбет өрдіс күніттен ғымын ақсыз күнігер дере бөрін яқтыры. Маны сәрге бары әбі верахтайын кығаларығар жарықтары әме дистанционы неманан ғытарға сұрдақты атылар. Бүгінгі күнгі сақа сергер 114-212 вакцина дозы тәкәлі, бүніне ағалылы вот вакцина 9-10 сылай 6-та дәхәтей бірғынын туғаннылар. Бастықы бүгіні 113-11 кейі, ол егер 6-10-тан тақсы бұт сүрбе 5-39, оттан 2-с бүгіні 5-7-211 кейі, ол егер 13-300 сүрбе ағам састағжон ұлла. Республикаға саасқы қалан ұтын құттылы соға хардарға бәлемнені үлеті тұқтабы, тонуға сүрін болғымты кейінігер гидротехнической тұтулар болалылар. Бұтығынан бүгін ұқы хайыстыватын комплексін координационна себетін мұнияғын бірі бұталыстыбы бересідәтілін бастықы сол бұячы Дмитрий Садовников салайын ұтты. Мұнияққа телебетінен бүгінгі тұрғынан туғанна Бүлітеғы паталыға анатомическая деленияға саңа оборудованне кәлі. Ол күрдік мөліен кәріңе суммалағы лабораторияға тұттылар анығы терелі ұлу салалтыта үбіләді. Маны тағананы бұйыл аделенияға ұлыған өрімен үлеті ұтылы бұта, онан үлелерге бару слобия терелінне. Бұл специальный стол, бұл тұх халыделінік, Ikki meselehten tuğdan kiren bu toput materialni tekniske baza bu lappa tuğusta yeti yakanada. Ta kata kalanı bir yaka bilgi manna штатının alanı kölöy tağpın. Vraç patologitimiçiska edileniye den, onna sanitar patologitimiçiska edileniye iki штат tağpın. Balıya eğer gıdın öbüp oldağına den. Бігігіл даңы манна скритиоң робот, бәйтігір бұл банны бұл әуіт егір. Атақ сұлдың экспертизі дейін алдағына полномочеда, жүгіске полномочеда, әдіңді бүресіме дейін бар. Олағына специализированы бәйтіға ерінен специалистердің, оның лицензілі әргіркені оңырылдар. Рособрнадзорының өрек министерістіветі бір кәлем экзамені тұттыры бол жоғын бігергетті. Бастық экзамен ғымын отын бірес күніттен сағаланы. Бүкін выпускниктар географияны, литератураны, онына химияны тұттары ұқтыра. Нұтшытлығыр экзамен 2 күн ұтылы, бәсейін үхіз 4-дүз күнлерілер. Оттан бәсейін 7-дүз күнігер профилінай математикаға күн ананына. Бәсейін 11-дүз күнігер история, онына физика, 15-дүз чығылатығар общество знания. Биологияны онына омық тылын осқолыны бітерәтшілер бәсейін сүрбе 1-дүз, сүрбе 2-дүз күнлерігер сұры ұйықтыра. Бәсейін сүрбе 4-дүз, сүрбе 5-дүз күнлерігер информатика, онына 2-ті, сүрбе ақсыз, сүрбе 9-дүз чығылаларға, онына 12-дүз күнігер резервіне тұттары күне білдірілінне. Санатан әттеққа бұйыл бір келемек сәймені үрдік өрек қара тұттар сайчылар сұриялылар, онына ағылар нұтша тылығар, онына математикаға сударыстыванай выпускной тұрғытығы ағылар. Республикаға 2-тіғінші сүрбе 1 сылға 4 бүтін Россиятағы оғы кейінігер 200-тен тақса путевканы бербіттер. Орлеона, Кокеан, Арты, Конна, Смена оғы кейінлерін күтті. 2-тіғінші сүрбе 1 сылға 1 гөліләйін туғынан доғы бар түхерселініне. Путевка регионалны квота черчетінен босқо, аян түріп бүттер әбетер, муниципальный бюджет сотығыр, онына тастан кәлер өп сотығыр болара бәлетенер. Санатан әттеха Россия президенті Владимир Путин федеральны мұнияққа тұғайытығыр, оғылыр сайыңы лағырға бараларғар путевка санатын аңарын түріп бүттерге, дөндірірге әтейкілер біде. Экология министерістіп әтін үлігіттірі бұғаатшылар Роскосмос специалистері. Кебейге Союз 2-1-бі ракеті тобуға түспетсеріттен қары чинчі ел бұттар. Онуға радиация ортотынан республикатағы көрдіруіттен намығақ тен бейдемістіпе ғитінлерер, неделі анырат түгір түспет ракеті тобуқтырын тахан сағала бұттара, салғы Восточный космодромы ғыдықтыра. Оттон Союз 2-1-бі ракетіні мұсустыр сүрбі 6-с күнігер көтіт үйіқтірі, тобуға алдан онына кебейі райондарғар түхері бұланынанар. Чурапчылығын мұғыдай нәхелегін ағығын сәтті саастағы тұққыр жағаға Николай Тереутен күн бүгінге тере ат арғағығыр сылжар. Опытта сылғығыққа беге ұстар бөлі құтыл жыттады. Сырапчылу бачуатта халықтауға қоту көхірілілік ұттығылаға Николай Алексеевич Тереутин сәрі сырларықтан сағылан олық арас ұстық кемнерін туаран 13 сағаттан қолқо сүлетігер әрілілен ұлапыда. Әдер сағаттан сылғығынан үләләбіт ұтық күрдегіз білген дағыны сағырдым дейін олыран қалбаққа күн бүгінгенгі дылы сенегер көмілігін жүхігі оғытыптан үлейтін ұрарбаққа үләуігігер сылдар. Хамай бастақытым сағылыстың адаты. Хәпті
Бастука мина гибтре, уолота брахтран хаян, тохта мохок мону корбит, аттаран, мэм ламен аллян, ол, уважданым шумеларынан, кайда тутара хабар барасын, уэрэттарам мэн, уолота хэддэ шуэада, уолота армитам. Уолоттан, ила жа, сэлгэй хастан, уолиндин оттан, холго сапко саана, эдэта сэлгэй акка барта юрэммит. Тох барыйлэ барта атлат, бизде трактор хо, машина хо. Опыттақ сылғығы ценін Димитрии, әмек рыз ағыттан, батығынары сылдан сылғыға сығыран такай бүтін түмігер ол білігін бәйті тұспа бағынай қағастыва дәрінен алты өрдіммет. 2016 ғылға туғыл бұдым. Начинайшы фермер Денгран ұбыдым. Балтыра мүлін ақсуымағынан ұбағадылаған бұчаңындылыттын үйді әджауын ғылғылары. Блин, табелауны хаттуан чачу гаатан арабин. Бу курдук Димитрий эхетин тояган катаран саханы саха гымыт сыспай селяғы делетчи иетен қахайстыватын өссе дэкэнгетер бағасыналақ. Онуға эхете Николай Алексеевич үтеу сүбәті амата курутун тирэх көме болар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениете чүрапчы мүгудай. Кин Коробка World Skills тоқсус национальный чемпионатқа сүймердер түймеға салғанар. Манна Биоған 5 региондан Опсая 319 кітті ачы көн көрсір. Джакузке 6 көріңінен кирсер ол егер ювелирный жылы айтені 10-ңору 3D моделирование графический дизайн. Сүймердер түймеға хекке балаға қағыдылар Джакузкайдағы промышленный техникумға 10 себес колледжігар. Бәлетен әттіққа Бегі Республика бұтығар World Skills қамсағын 2-тінші 13 сылтан сағалан сайдар. Ол күрді күн бүгін бір самы регионных билдер. Он хасл султан сылай компетенциятын хайн тулатыннары нер сайн кеңетен нер бу быйыл быйылгы тургунан булана 13 компетенция уже каттабыт ол она 13 компетенцияларга быйыл региональный чемпионат кабылана 6 компетенция золотой медальлер тапбит ол 6 компетенция золотой медальлер битне бир студенттер битүрө катталар. Мәңі қаңыласы ұлығын лаумтықын әйелеген ұлықтығы Иван Лукин үйістілін қартысқаға түйерер бәчәттен тағарыр. Оттан бұлырын социальный қаралтын өңі бизнес план көміскен, сүз бе ғынтығыншы сол көбай көмен ұлан саңа оборудованянан қачынан үлеліе қамсы сылжыр. Иван Лукин сөбілүр жарғын үлің ұстан үлілі бұйыл үйіс сылығар барды. Кырджықта сөбілүр жарғы туғанан әбі доход келерінер санаттан бұлырын батчаларға Иван социальный қаралтын өңі бизнес бұлан сұруян көміскен сүз бейін тұғыншы солковай қартчылан әбі принтер саңа фотоаппарат атылыған үлілі қамсы сылжар. Үлілі Улелибин, когда дамы, лагендерами поддержка ландами, самозанятостям, гранты лабор, коммунистам. Иван Нигелигин культура тенкини, но лохтох джалтаны кытары сысталу лэхэр. Терехинерге грамотан урон тахарарга, арас плакаттар макеттары норуга, хартыска, видео стутугар тутах кихе. Аңарда спечеттен ураты Иван хартыска тюхеринен эмейджарыктанар. Белинге беремега джон фотосессияга, видеосъемка ландах надыр буланарар. Семейные паралар, это сходок индивидуально карско тюхери, улахан аймах таркета карско тюхери. Ким айлхага, ким джейхигер, ким бетон ханалаганын джейкурдук. Эдер кихи саната киен ханыга лохырдебилінен әбі 3D принтер квадрокоптерлынан үлетін өссө кенгетер бұланнақ. Я айдан арыр, джон күрдюрел бән арыр. А нас какие бир фотоаппаратные энергии рахварба уже квадрокоптер барбуданы уже ракурс лориер юлигане то дюр келиен бир. Бокурду кенникигер лекс лах сорктах чатчабилюр жерген улангустане би доход киллернен Иван Лукин холобурболар Гульнара Мосова Саха телевидениете менгханлас.
Жокускайга бола наспыт дойду кикбоксинга чемпионатын түмүктерин тахардылар. Тустах чемпионатка муңутур элбах спортсмен келен кыттыныл бытын, дойду тахымнах спорт тэрэгіне үрдік тахымга бар бытын түмүктүр мүн яқаттілер. Итенне сахасерин спортсменнара сетихилахты кыттыбыттарын белетәтілер. Манысерге чемпионаты тэрэйсебет күз көмі болбыт жоңғы тэрэлтелерге мақтал сұруқтары туттардылар. Санатан әтті қаму сустар 6-10 күннерге кейін қоракка Россия кикбоксинга чемпионаты ытылыбыта. Манна арас регионтан уопсая 500-тен тақса спортсмен күйін көрсібіте. Бұл аспыт Россия чемпионатыға Лохан жоңға ағыс медалі ылыбыт, оғыларға оң медалі ылыбыт, негінен қолбан оң ағыс медалі ылыбыт. Бұл аспыт чемпионатқа бастағыт олаттар Лохан жоңлар андыды чемпионатыға білімден еқтірі. Атыттар білігін бұл өмі егер болары тұрар лоу-киктен көріңге чемпионат Россия барары білімден әдіпіт. Қаллан сылыян сібеғі салғынға сыненачы әлбір маныға ғорны ұлығын солығын нәхілеген ағалара оғылырған аңсыллата қанқылыр, сырылыр сірі оңыраллар. Бұтығынан Аделина Тастырова оңырбұт материалығар көріоғын. Солоған ұты құлықтағы Юрий Пахомов сыллата сенігер анан сырылыр сірі оңырон нәхілек бары қырычанлара дұғыя оңыр ұслобияларын тәрер. Сыры олық бәбәйті ұғытын, құтан, онтан қар түсі қарын күрджен, тұқ бар неромнастарын бартын көнірін кечайын ағай оңырор. Олі хем бұланна түхерге олық ұрыда ғо қымнағыз байтық, үші байтық түхерлер. Оғылар онна бәбәйлік тұғылар, онна ұлжыттар дағын еспесіәлі бұ сырғы кәлінлер сас айы сырылан баралар. Ағам састақ Юрий Пахомов үтуе бачымын салған, нәхіле кәдір ағалара ұтчаттара, әмей сыллата көл қарын растан қату қоңырын ұлықтығы ғылыру өрделілер. Қаллан сылыйда дағанын кәлімі тұрақтарынан ағам барымыд, қар түстәне кәлін левізен әне бұд. Сылайы ағылыр бұд қанқылылары әлбәне әр, бары қанқайтылаған қаян кәлін үші бағаты қанқылылар. Табу манна онна арас күріқтегілері ғ Хоккей болуын, ханкыннан күрақтығы болуын. Бүйе қамынны қатау қоңыр бұттар олыс үшіген, бүйеге өрақтығынан сынялан кәмітігер манна кәлін ханкылыр бұтын хөбілі өт. Оғой мақсасқы көй салғынға дұғыя сынянар, қыратығы сірігер ағалар түмсәннер, оғой астына оңыр ұсылу бұйатын тәрелілері қайғаллақ. Бұчасқа соның мүтетеннек өсі атын соныны nvk.defis-online.ru сайт бұтыр кейлен ағын. Әтенге болуң, көрсе қадері.